Sir, ang teisa habwi sana muchungo sir. Sir, nwng to kwbangma challenges face khaikha. Chini borok ni para kami thangwi samung khaikha. Sir, nwng tamo bujikha tei tamo nukha chini borok ni tamo nangwi tong chwng, plus chini borok ni tamo aspiration, tamo muchungma rok tong, tamo asa nong thani rogo. Aborok sir kisa. Kamini borok simiya, sara Tripura ni Tiprasano. Chini kaisa no muchungo, chini hao chini odhikar chwng manani nango. Omo hai kok. Mane totally system o problem. Jeta tamo chini leader rok joto jaga no chini joto party man tongo. Phiya ba jemon National Party, Communist wng thung, BJP wng thung, even Congress wng thung, je National Party tongmani, except regional party. Regional party hwnkhe to chwng chini Tiprasa ni bagwi, soi soi chini Tiprasa ni bagwi chwng khorang tisa mano. National party o thangkha hwnkhe first buini dophano se naharma naigra nai, borok chwngno sa sarino, sa sariya, sakhe ba tamungno, ani o post da tongno kwrwi. Abo, abo phaio. Hwnkhe boundary tongmani bagwi mane express khlai maya. Kubui. Mane muchung tong phano muchung tong phano. Hwnkhe aboni bagwi no chini bubagra bo. Bobo wansukha, chwng National Party o tongwi chini khorangno chwng ri manglak. Always kebengmung phainai. Aboni bagwi bubagra bo bini own party khulokha, hwnkhe o jorao chwng tangwi bubagra logi riya tongnai ba. Je borok bini chana nungnani kunu problem kwrwi, bini rang puisani kunu problem kwrwi, je borok Raj Singhason achuk tongnai tini chini bagwi kami kami guriwi samung khlai tongo, chini bagwi satungno satung hiya, watwino watwi hiya, bini sak sori hamyano bo phano khel khaina jora kwrwi khe sacrifice khe samung khlai tongo. O jaga chwng party no torjakyawi chwng joto o jaga thansa wngwi jotono logi ri, bubagrano logi rithai nang kha kha o ta. Even o kok sao mani chwng kubun leader no asle o a kok ya. Mane sir bo public ni bo muchungmung. Public ni bo same no muchungmung. Tabuk je chwng kami kami thango guri o omo no muchungmung. Chini je kami amchai borok. Mane yoknani muchungjago. Mane yoknani muchungjago in the sense, chini power, chini borok, chini ha, chini administration. Omo wngna muchung. Nwng jeswk phano political change khlai di, sorkar change khlai di, tumung jodi chini borok thani administration power wngya hwnkhe, chwng kunu dino chini je Tiprasani expectation chwng fulfill khlai maya. Mane sir, blame by blame choli thanai, bono bo blame khaio, bono bo khiklai laio, bono bo hamya sao. Hai khe ma choli thanai. Phiya ba jeswk pondo chini administration power chini borok yapha kwlai ya sa bonto o dreams no chwng kunu din fulfill khai maya. Abo ani bwkhao je uansukmani. Ama hai ta. Khaina muchungo. Correct. Chini joto leaders rokni muchungmani tongo. Joto jani jani area ni borokni bagwi wngthung, entire Tiprasani bagwi wngthung, jotono muchungmani tongo. Chini Tiprasani bagwi samung khlainani eba chini Tiprasani je nangmani fulfill khlainani. Phiya ba omo hai jorao chwng je chini administration power chini borok thani kwrwi chwng kunu khlai maya. Bui rohorkhe se chwng mano omo hai.